Bahkan molo tapai hutan non, isini tangiang alea manami, tangiang naniajarhon ni Tuhata Yesus Kristus. Tuhata Yesus pe takasdo disi mangajarho kita, madok mangido tuadopan ni debata, unang togiho kami tu pangujunan, alai palua mahami sian pangago. Ala ni lomo ni rohan hita jolma hamwa kadonga sahapor siaon, lau pasidikon hamaolon sian tonga-tonga ni ngoluta. Pola do sapiadong pameo na agak bersifat negatif, di tonga-tonga ni hita halak batak na madok, marsihaison gara sian tanggurung na be. Holani nagabe suku-sukun, molotado nakin, hirasudedo jolmaora makalomohon ngulu nademak, marusaha pasidikon hamaolon, nagabe suku-sukun, naswadong do ulaning hagunaan ni hamaoloni di ngulu ni hita jolma. Turpuk Jeremia 20 sia ayat 10 sada, na pinili ni panitiata, ima surat natinongos ni panurirang Jeremia, tuhalak Israel, natongon hati hai tarbuang di habuangan Babel. Alatakang bangsoi, maol nasida makangoluhon mangihutol lomoni rohani debata, ro debata dilicing bangsoi, pola sahatu natartaban manang tarbuang nasida tu habuang Babel. Nagabe suku-sukun hama kadonga sahapor siaon, molotado nakin debata sadiri mangalicing bangsona, debata sadiri mangaluas paru kilon na songonidok dokna, tu bangso na pinilitna, ahado alasan nama paen, boasa hamwa kadonga sahapor siaon, di loas debata masa hamolon manang paru kilon tu bangsona. Alus na kamanginang ala diboto Tuhani, hamaolonipe, licing-licingipe, di ujungna tagamodo boy makorhon na denggan, tungulu ni halak na makabengeton hamaolon manang licing-licingi. Dia mahoroa guna ni hamaolon. Naparjolo sahali, molotajaha anon di Rom 5 ayat 3 rodi ayat 4, adong disihatanya Apostel Paulus madok, hapor suhoni pekon halasonodo, ala dihoron hapor suhonido habengeton, jala dihoron habengetonido hatauon. Lapatanna molo di luas debata masa hamaolon tu ngulu ni bangsona bangso Israel, na diboto debata doa kamanginang parjolo, boy hamoloni, makorhon nauli, makorhon habengeton, makorhon pakirimon di ngulu ni aka bangsona. Heano rata bigi aka manginang padohan ni dongat na nasian bari balaut. Adong falsafah ni hala Inggris na madok, laut yang tenang tidak akan pernah menghasilkan pelaut yang handal. Laut yang tenang tidak akan pernah menghasilkan pelaut yang handal. Mungkin kiata bigi turi-turian, di sadatik-tiki modom sadabawa, marnipido ibana, ro Tuhani madok tu ibana songonon. Mulai marsugot holadungo hosian podomamu, adong di jolo ni jaumon batu nama say balgas itu, ulaumu mangojar-ojari, manugot dohot botari. Ala Tuhani manuribana mangulahoni, nang pedang diboto ahagunana, dungdungo manugo nai bawon, pitor diojar batui, sape luja, sape hodohan ibana. Dungilama muse mangula ulona. Jala botarian non mulak sian karejona, tong muse diojar batu nabulunon. Songonima marminggu-minggu, marbulan-bulan bahkan martaon, say diojar ibana batu nama say bulunon, alay dibereng ibana
dang adong pakrohonna nang gua palotikpe tu batui. Alani idi sadatiki protes di bana tu di bata manukus songonon. Nung ngaliling Tuhan sehojar-hojar batuon. Apalautikpe dang bui meret. Buasa disuruh huau Tuhan mengojar batui. Dungi Roma debata mengalusi ibana. Ulomu suruh mengojar batui do. Dang menggeser batui. Memang dang meret batui nang gua palautik. Alai parohahom ma pamatang mi. Jala di parohahon ibana ma pamatang nakamanginang. Ala na diot jaribana batuan manugot dohot potari. Dibereng ibana ma ngagabe lampir, lamtang, lam berbentuk pamatang nai. Songonido jejut hamakadonga sahapor siaon. Hamoloni sasitongna dalani dibatadoi manopahita asagabe lamtang jala margogo. Adok ya jinaha nasinurat ni Nabi Sukmadok. Moloneng mangalului tiang ni kapal layar ni nanajulu akamangi nang jolma. Somalna say dilului do hau natubu di atas ni dolok. Buasa kon hau natubu di atas ni dolok. Buasa dak kau natubu di bagas rura. Ala memang hau natubu di atas ni dolok do nasomal diulus alogo. Hau natubu di dolok do nasomal di paulusulus galubang namasa di Portibion. Anggo hau natubu di rura linggom doi. Jala alogo na mangulus hawi ido mabain hawi gabe pir makana gabe boy pakeon gabe tiang ni layar. Hialoramong kita bigetong akamanginang. Sada buku na marjudul Creative Suffering. Na nisurat ni sada halak na margoar Paul Tornir. Di bagasan buku di hajong jokon ibana do akamanginang. Aka na pinatujolo ni Portibion, pemimpin-pemimpin besar dunia, biasanya adalah orang-orang yang terbiasa menghadapi tantangan, terbiasa menghadapi kesulitan hidup. Bahkan dia menemukan beberapa orang di antara tokoh-tokoh besar dunia berasal dari keluarga yatim. Natibu ditadikon natorasna, ditadikon bapakna, manang ditadikon omakna. Termasuk madisi Alexander Agung, termasuk madisi Julius Caesar, termasuk George Washington, Napoleon, Ratu Victoria, doho na asing, boy na sida gabe tokoh pemimpin di tonga-tonga ni Portibion, alanong somal do na sida mangadupi namol. Ima na parjulo hagunaan ni hamoloni. Napadua hon hamakadonga sahapor siaw boy do hamoloni mabuan jolma tu parngoluon na muli, tu parngoluon na hobar tu lomoni rohani debata. Heado binege barita masa, disadatiki pajupang masa halak padita, doho sada ina di rumah sakit. Tonghon marsahi kanker anak ni ina taon, jala doli-doli dope. Hola dibigi paditai marsahi kanker anak ni ina taon, jalanunga stadium lanjut. Pitoro paditai sabar mahoy nang dah, margugu mahonin na, madetu pakilalaan na. Doli-doli dope anak naon, alay nunga marsahi kanker. Alay ro omak na itegar do ibana mangalusi paditai madok songonon. Memang di sada sisi amang paditanami, songon na lungud do rohang, ala songoni posini sahit ni danakon. Alay di sisi na asing las do rohaku, buasa ninna paditai. Eti kisehaton luar biasa do juga ni anak kon. Luar biasa do takang nyon. Luar biasa do badal nyon. Datu kiabu ya rahono no martangiang. Alai holam masa tu ibana sahik na songoni posana. Ngamu babe hubereng ibana. Jalang gay masihol martuhan. Masihol pasahat ngoluna. Tuadopan ni de mata. Alani mahama kadonga sahapor siaon. AHP-HP namasa di ngoluon. Termasuk las niroha.
namarguna doi ubay di luas debata masa tutonga-tonga ningguluta, termasuk Israel na terbuangi di luas debatai lau manopa hadirion nasida do, supaya menjadi manusia yang memiliki iman dan sikap yang baik terhadap Tuhan dan terhadap sesama manusia. Alani molodidok nakid di Rom 12 ayat 2, unang sarobang dohot portibion jalaga be ibaru mahamung. Hea di patupa Universitas Harvard akamanginang penelitian jalan luar biasa di dok nasida ketika seseorang menerima sebuah pekerjaan, kesuksesan seseorang dalam melaksanakan pekerjaan itu 85% kesuksesan itu tergantung kepada sikap, hanya 15% dibantu oleh pengetahuan manang kecerdasan intelektual. Jol mana sukses HP akamanginang alani sikap do 85% anggo parbinotoan do holan 15% do pakorhon ni tu keberhasilan ni nguluta. Atau ngahama hadomuan ni tu pungatta sadarion partangyangan ni Raja si godangulu si hotang dohot boruna se Indonesiaon. Di tonga-tonga ni punguap pihak kamanginang na pasti do boy tagamon tubuh manang masa hamaulon. Adok ya sahalak Nabi Sukmadok, tidak ada satupun bentuk persekutuan manusia yang tidak mengalami masalah, termasuk hubungan suami istri, termasuk hubungan marga manang parpungwata songon natapuka di tonga-tonga ni portibion. Tiki disiat tarau akamanginang dakpola mailau madokoni adong disi dua punguan ni si hotang. Buasa boy dua punguan ni si hotang sa kota Madia alusna ala adong persoalan, ala adong hamaulon, adong naso marsiatusan, di ujungna ikon gabe merbahir majo. Adong tong padohani Nabi Suk akamanginang, jika engkau merasa lelah, istirahatlah, tapi jangan keluar. Jika engkau merasa letih, istirahatlah, tapi jangan keluar. Lapatanna dipunguat taupiak kamanginang, tagamon adong do disadatiki masa hamaulon. Na baru pe doho tau madohoti punguan partangyangan ni Sadamarga di Kabupaten Dairi, jaladung sidung kebaktian ro pengurusi madok dinasida piarong do persoalan. Persoalan na aha menggulut haketuaon ketua se-Indonesia. Adong dua halak na lomoro hana neng mabuat haketuaon, hape sada monang sada talu. Di ujung nakamanginang kebiadong masalah di punguani. Alani i di patu baka pertangyangan naing laupas ada hotahi muse. Asa boy jupang asa daun di tonga-tongannya kahamaulon. Atong bohama cara nakamanginang asa boy nangpe songon naidok ni halak batak. Dang tagamo somasa hamaulod dia kana marsaor ala bakko ni hauna jonok do marsiososan. Adok ya jamita ni sahalak parjamita madok songonon, kalau datang mendekat kepada banteng, jangan pernah memakai pakaian yang berwarna merah. Kalau kita harus datang mendekat kepada seekor harimau, jangan pernah datang dengan suara yang ribut, apalagi suara yang mirip dengan suara genderang. Kalau kita mendekat kepada gajah, jangan pernah memakai pakaian yang berwarna cerah. Lapatan nakamanginang meragam bakko ni hita colma di portibion, meragam nang bakota kamanginang nangpe sarupa marga si hotak kita, jala buru ni si hotang, asing-asing bedo kamanginang bakota, asing-asing bedo karakterta, asing-asing bedo parange manang tabiata. Alani i tatadama akadonga sapar saurata, molodung alo ni rohanai tapasiding ma. Ido naboy mangarahut sada punguan
asaboy hot denggan nang pedang malua sian hamaolon, alay songo padohan ni halak batak, purpar padedorpi, mabayat tu di posna, molotung pesipata adok hamolon, masa di tonga-tonga ni parsaoran, termasuk nang di tonga-tonga ni pungaton, tayingok ma, sakap naulina denggado, sakap ni debata, marhiti-hiti saluhut nai, asalam jupang generasi na bersinergi yang dapat mewujudkan peparan si hotang yang berdaya, berkarya, dan maju. Amin, martang yang mahita. Tuhan debata Jehovah na osobahami di bagasan kuarnya anakmu Tuhan Yesus Kristus hajala si palua hami. Mauliat tema Tuhan di soba rohanami di asidot holong ni roham. Nau maluas baritam no liot Tuhan, marsaringar di tonga-tonga ni parpunguan nami di bagasat tikion. Tok Tuhan pasu-pasu masudi hami napuon. Pasu-pasu ma Tuhan ganup ripe. Niaka dongan samarga nami, donga sapunguan nami, boru nami, dohot akan nahumalia kami. Asanggia Tuhan marhite-hite ripe nagoklas ni roha, ripe natar pasu-pasu Tuhan, gabila margugu hami tutu Tuhan, maka sabab posudia ka pasu-pasum, jala molotung pesipata ulo masa hamolon, ima dalam nami Tuhan, mangyahi naum muli, lam marhabisukon, lam marhatauon mengadopi perdalanan ingul nami tujulo. Alani Tuhan pasu-pasu ma parsor nami di bagasat tikion. Pasu-pasu ma Tuhan pengurus nami. Ketua ni penguan si hotang Raja si Gudang Mulu. Nadong di Indonesia. Nadong di Ganu Provinsi. Kabupaten dohot kota. Nadia kaluat nau me Tuhan. Hotok tong patauhon nasida Tuhan. Manguluhok kami. Manguluhok penguan nami. Gabi tahu puji-puji dohot hasangapot di kuarmu. Tongasiro ham Tuhan, saya parohai mahami saluhutna. Jala pasu-pasu nang sude akan nahula hami. Pasu-pasu Tuhan do sude poparan nami, anakon nami. Tuhoma Tuhan pagunggopok kami. Asa tahu gabi hasangapon nasida Tuhan nang di kuarmu. Jala tahu mabuan haulion di tonga-tonga ni punguan nami. Di tonga-tonga ni huria nami. Nang di tonga-tonga ni bangso nami doho di tonga-tonga ni portibion. Tongasiro ham Tuhan sesama nang dosa nami sahat tuho mangulu nami Tuhan di bagasan Kristus Yesus asiro ham Tuhan ramoti hami. Amin. Marete hita kuhut papungupelean.
Madok mauliate mahita tu debata, aladenggan di basana dohot asini rohana naso halo puani mangaromoti ngulutta. Masebal gasitudo holong ni rohani tu hatta. Mangaramoti hita paparan raja si gudang ngulusi hotang dohot boruna se Indonesiaon. Dilehon dolas ni roha dohot pakiri mon nama ngolu tu hita nang pemarong basobas arsak nang las ni roha ta adopi di hasianganon dang tarasam hita denggan basa ni Jahoba mangaramoti ngoluta alani i patuta puji ibana jala taolo hatana. Idama pangaripunan ni nadenggan na kuiday. Lehet doi mangan minum jolmai jala di pasonang rohana. Mangyutihus sadok ulon na hiyan. Naniulana di hasyanganon salileng di ngoluna. Nanilehon ni dibata tu ibana. Aido japarna. Akuk ni i molo dilehon debata tumanang ise jolma hamorao dohot sinamot diloas huhut ibana mangan dohot membuat jambar nasiani huhut marlas ni roha di ulaonna silehon-lehon ni debata doi jadi marlas ni roha be situana torobi ala ringgas nasida marguru aisian nasa roha mangaringgas be marguru tu Jahoba nang Raja David marlas ni roha godang do. Martua maka nama muri abit nasida. Asa marhuaso nasida marjabar di hawangoluani. Jala masuk sian akaharbangat tu bagasan kutai. Tatangya koma peliat ha. Jemaat kami undang bangkit berdiri. Jong mahita saluhutna. Alidi bata manami na di Banua Gijang. Hodo haroroan ni saluhut si leo-leo nadengga dohot na saulibasa na mauliutus. Upasahat hami masian na ilomitu hami pilihan nami tu ho. Say jalo may gabi uap na khusus di jolom. Pasu-pasu may jala ramoti. Asa huparasya kami pilihanon. Pati pulun hara jaumu di tonga-tonga ni huriam dohot di Portibion. Buhay marohanay marhiti-hiti tordim. Asalam tadahami gudang ni silelomitu hami. Asalam girgir hay madok mauliate tu ho. Marhiti-hiti Yesus Kristus Tuhan nami. Amen. Saya pinarbadia magwarmo, saya Roma harajonmu, saya saut malomoni roham di bano tongos songon na di Banua Gijang. Leo matu hami sadarion hangolua siapari, saya sama dosa nami songo panesa nami, di dosa ni dongan namar dosa tu hami. Una kami togi hotu pangujunan, palua mahami sian pangago, ay horna punah harajaon, dohot hagugon, rodi hasangapon saliling nililingna. Di pasu-pasu jala diramoti Tuhan debata mahamu. Disodakon Tuhan debata mabuhina Tuhamu jala sima rohana midahamu. Didopmakon Tuhan debata mabuhina Tuhamu. Jala di pasaron madamena tutoddi munabi. Amen. Horas madihita. Shalom. Shalom. Ima acara kebaktian amanginang pinasaha mamusetu Master of Ceremony ni ulota sadarion si tua Henry Sihotang sarjana ekonomi. Mau lihat mamang Salaman. Pandita namin. Oke, tunggu sebentar. Mau lihat marito hata, mau lihat marihita saluna. Songoni para neputa raja si gudang ulu si hotang nang udangan namin hula-hula tulang si tabarok si bolon. Si raja ulu dongan mar pada marbon.
Nung ngasih pulbe acara pertanyaan mamuji Tuhata. Saya di pasal Tuhata maka pasu-pasuna, tuak karena mangiut. Rehat mahita 5 to 10 menit. Tapi kema aka lagu-lagu na uli na denggan. Iya, naeng tu acara adat nama mangarade ma aka acara pak nama bon adat. Jadi mau lihat nasa matuhita talubo bimadihi panitia. Tujolo ma panitia saluhukna neng mabuat tuan di gondang. Silakan. Tes, 1, 2. Seluruhnya panitia ke depan untuk membuat tuan di godang. Seluruhnya panitia. Salinai di Johami panitia asa jongjong kita di son. Panitia songon nata atur natuari asa jongjong di son barbaris. Iya, wali kota datang, wali kota. Kita Pak Wali Kota datang itu. Oke. Atur kontra atau Pak? Semua panitia asa tujolo hita. Panitia mana? Sudah panitia asa dijolo hita. Asa dijolo hita. Panitia pelaksana, panitia nasional, asa tujolo, sahadina di Johami, panitia pelaksana doho panitia nasional doho inata soribada, asa hujolo hita. Panitia, kepada panitia supaya kita ke depan, talumobi panitia nasional. Doho sekretaris, doho panitia pelaksana, doho sekretaris, doho paniaran, asa hujolo. Iya, tabaisa bang, tabaisa. Tabaisa. Tabaisa hita. Tabereng partikian, hobar turun daun acara. Horas. Sahalinai, panitia nasional, panitia pelaksana doho sekretarisna, asa hujolo hita, doho sude panitia, naung dibae bekna, sude panitia naung adong bekna asa hujolo hita. Anda majamar foto-foto, minta tolong, alana waktu dihami oleh 2 jam do. Iya. Dan lobby 2 jam, Tuhan waktu di parada tonon. Coba atur majo. Olo, unang jo selfie kain Unang jo adok kita tandu mobil na di jauh namino mar selfie. Anda majo mar selfie. Iya. Diatur panitia. Sahadinai panitia nasional. Iya. Di tengah-tengah panitia nasional
Amatai jolo inatai budi. Ido. Amatai jolo inatai budi. Parohau kita idia panguluta. Taparoahon amatata, taparoahon inatata. Bapak di jolo, ibu di budi. Masih kok be? Parajo, masih kok? Jadi songon tertib acara di Paradaton, Nabarjolo, buka utama tua di godang, Nabaduahon, Totor ma dihita namar hamarangi, Raja si godang ulu si hotang, doho di pasada mai, doho boruta saluhuna, duk si kopi, jowota mamusenang, siad hita nungain namar hamarangi saluna, tarlu mobi, ima siad DPP, DPD, DPC, doho setor, sekalian ma dibuat sakti-saktina, disima haron majako sakti-sakti, disima doho totorna, songonima buah-buah maruduk mamusenang, ima di pojok tuhita, dihita namar donga tubuh si Raja Uluan, donga mar pada marbun, alai parjolo satabi, amang baru nami ma parjolo, si majutak, si tolu sadainang, jowo nami ma dihita namar donga tubuh si Raja Uluan, donga mar pada marbun, maruduk mamusenang, tusaluna pajoa ni rajai, tulang nami taba, doho tulang nami si bolon. Songonima konsep di pajoa ni panotoro dihita, alai pagidon nami, simpel padat alai ho diadatinon, dang nama kurang adati dihita. Ala partikia do nama bain talubobi satabi raja nami Raja Bolon, dihamu raja tulang nami tabasi bolon, posroa nami unang makurangi pasu-pasu, ditameng raja itu hami popara di raja si godangul si hodang, nama ulahon pesta bolonon, songonima sopanami, songon nami tu raja hula-hula tulang nami. Jadi ngasih kabe, jadi pertikianon, udu tatama songon nama buhai ulota di Paradaton. Ima nama buat tuani godang. Alai pangi dua tu hita. Bolong jongjong di jolo. Tapar rohahom ma. Ima pangi dua satarida hokna ala sudeon. Sudedo seluruh Indonesia manotonon. Pinasa amatu. Aparaniba songon nasdo sirohata manguduhon. Ima mabuhay ulota mabuka tuan di godang. Unang gabi terlambat tamu bani kiai. Korban kamu baik kesimpulan na. Ngaboy ngarade be panitia. Songon itu namar pesta. Be panitia. Tes 1 2. Abu ada yang rohamu boru nami buat kamu tuh son. Panitia. Ai hajuti. Nung ngarade sude. Seksi adat silakan. Dihamu panitia. Dihita namar hamaranggi, namar doa akaburu. Sangaja do tabai di son. Molotukpe. Holan na di jolo oku buat tuan di godang ta. Naung sisada godang dohita. Ima buah-buah nami. Tuhamuna salhuna amanami dohot inanami. Ate. Gabi majalah horas. Boru nami, lain nami, amang boru nami, naung dipahot, maniop, songon gajuton, asal-asal kamu nak. Jadi ngabe, unang gabe talu hita di waktu. Songonon, dos rohata unang sude maniok mik. Acara sedunia, ulau terhormat ni oputa. Unang ado ikon hohom dohita. Ikon hohom. Amata raja inatas soribada raja naro raja nani dapat. Lumubi maraja ni tulang nami dohot hula-hula nami. Situan natorop. Jongjong dohami dison hasuhuto bolom margasi hotang dohot akaburu nami. Ima pinopar ni opu nami raja si godang ulu si hotang nasangap nagabi. Naung dus nami. Anak buru bere dohot ibe bere nami.
di nama buat tuan ni godang nami hami mamunai godang nami di tikyon molotuk peholanok kami naung sadado rohanami doho tahi nami ima buah-buah nami tu salhut amata raja inata soribada lumobi ma tu raja ni tulang nami dohot hula-hula nami songoni nang haha partubu nami anggi partubu nami si raja luan donga sabada marbun songoni nang tubere nami si majut si tolu sadaina jadi ope pade nami naung mangarade dohamu pade nami asa huboto hami molonung mau naung mangarade hamu pade nami hubigi hami jo suarani ula-ulami ati naung sirsirdo pade nami mangarade di adopan nami mauliate mapade nami ngahubigi hami be tung tio jala uli suara atong marhitay sadado tahi nami dohot rohanami poparan ni opunami nasangap nagabi raja si opunami nasangap nagabi raja si godang ulu si hotang anak boru bere dohot ibebere nami jongjok kami di sodina hujuhami hamu amang pargos si nami dohot nasa uduramu si sada pasahat perdohami dihajut parbuepir asa hajut parbuepir hajut sakti madingin sakti matugumon dihami salhuna lumobi dihita na adong di ataran na bidangon ope hupasahat kami ma hajut harbuepir nami buhapan di nami ara dihamu Gabi mang gabi. buru nami borha mahamu Tujulo hamu pargot sinami lah majalo tadohi. mula mahamu boru nami molonong sahat hajut parbue pirta Nunga boy makatahi tamang. gabe pade nami Gabi matutuja lah oras tupano putta mula jadi na bolon. Dison nunga di pasatamu boras sakti asa songon ni tua-tua suku do mula ni hata ser-ser do mula ni tortor nang dibuat sige do labay non tukol ni sobo nagsalah kami raja parmusik muna manise nang pehami nang boto asa dia malak na dia mau na nung di pasatamu boras sakti tu kami amang raja nami takas madamang marboboa mauliate malabok pusuma pade gusi pade namalo beris-beris ni gajama di rura pangaloan molonung manukum manakasi raja pargusi raja namalo dinaung jongjong marsia dopa-dopan denggam mai alusan raja nami raja pargusi nami namalo di ari nauli na dengganod di bulan doho tau parasianon jongjong dohami dison poparan ni opu nami nasangap nagabi raja si gudang ulu si hotang anak buru bere dohot ibebere nami marsadani roka dohami patupahon pesta partangiang ngabulun se Indonesion bahkan sedunia imana pina dimu-dimu ni ketua manang uluan ni punguan nami dohot ketua panitia nasional songoninang ketua pelaksana daerah marhiteima pada gosinami pada namalo dina marsada ni tahi hami Pak botoho tu pargosinami iya ulota di sadarion ima partang yang ngebulun ipoparan nami si godang ulu si hotang nasangap nagabi asa anggiat dapat akan niluluan dapat akan nani jalahan songon hatani nama tuan nama dok asari tarma songo ponang digala tiu songo matani mual di juluan hupatu pahami partang yang ngebulun nami opo parani opu nami raja si godang ulu si hotang asa dapat dihami nani jalahan tarida akan niluluan jadi partang yang ngebulun donata pamasa raja bulun las disomahami
mamonai dohot mabuat tuani ulau nami sidok buti mahami hasuton mardongan mauliate. Kami matutujo amang raja nami. Nung di pabuhamu tuhami raja pargosimuna imana mangulahon partang bolo kamu peparan ni raja Sihotang. Ang giya matujolonon lamu ditupahi Tuhan nakapasu-pasu Tuhamu. Rohaka hagabeon ima tayang nami siapa muna. Nungayan hatanon nami ma boras sakti nang dipasa muna Tuhami. Asa sakti mamadingin, sakti mamatogu. Horas mamutor di maningin, horas mamutor di matogu. Matutu. Di bak kamuno di son mardongan ringgi sitio suara. Hasolman ni kada dama mau si palas rohani kana betua. Tu sanggar ma apori tulubang masa tua. Sinur ma kapapanom muna gabi kana niula. Matutu. Asa tobak ni sabalo ma parasaran nila liang-liang. Horas mahami raja pargosimuna na majalo. Gabi ang mahamu ka namang raja su namin na mga liang. Matutu. Asa sa ni solo sa matupang gabian. Lelang mahita mangulus. Sa matupang gabian sa tu parhorasan. Matutu. Jadi adorang so dimulai hami torta amang raja nami asoy libak kami majo godang pajujurot tua materi bata hom majo kamu satokin Gabi. godang pola di tortor Pola di tortori.
tak na raja nami tawa uduti makaulah tak. Mau lihat tema pada nami Abu Ibe Tuhami Partikiano pada nami mau lihat tema di tuata pardingga basa para sirohai nama ngaleo kai paso dope di hita di tikion pada nami pada pargosi tamado hami marsoba tu ada penyamatan nomor tua di batahi tasalhuna di sude dengan di basana lumobima di ulau taon atong alu-alu homa tua mata nomor tua di bata asa diramoti hita mangula ulau taon mulai nama muka sahat tu nama ngujungi lihat tema pada nami nunga dia lulu hoko tua mata namar tua di bata dihipasi di horasi mahita udut tusi marhite partang yang abulun nahupa masahami ima nama buan guarni opung nami nasangap nagabing na tua nami nahot hami dipati parpatihani na pasangapon akan na tua nami alu hojo tu guarni opung nami Raja si gudang ulu si hotang nasangap nagabi agiat hipasame aka pinoparna salhuna anak buru bere nang ibe berena lihat tema pada nami dapat masongon hatani nama tua nama dok asapalti bulung ni siala lomak bulung ni opo-opo mama suma amata namar tua di bata manupak nang sahalani opu nami dohot guarni opu nami di pesta partang yang abulu nami atong sialani pada nami alu hojo tua mata raja inatas soribada raja naro raja nani dapat buru bere ibe bere donga tubuh lumobi disangap ni raja ni tulang dohot hula dohot huraja panggonggomi habonaran ni huta dataran nabi dangon alu nama mau lihat tema pada nami narak mangalu homai tadi sisaluna mardalama aka ulauta dohot dengan sialani marmula do nina nauli marmula do dadenggan asa binua matanuhula bain gorgane rumah gorga naing mahami manortor asa dapat aka panggabian perhorasan lumubi hahipason di pamatang siatu hata dihita mangula ulau non baik jogedang na godang mula-mula orang suhu di hami pada mi di nalah mangod macalo godak soba di ikon hormat do hita jalatoman alana hitaon marpesta bulun zaman sudah canggih ada yang siaran langsung bahkan YouTube bi unang adok kita namar sigoitan gomos de dohonoku sada siti ruo mau dihita dan songoni dibuat anak-anak kami sayangi bila mana jangan segan-segan untuk siaran langsung tapi sopan kita merasa bangga acara ini bisa terlaksana di kota Medan acara si hotang sedunia napi nadimun nih ketua umum tado ketua pelaksana songoni nang ketua nasional songoni mah pandenami udu tatamu se tamado kami tangan marsoba tua mata namar tua di bata di sudi dengan di basana gumudang do pasu-pasu tajalo sian ibana jala tangan marsatabi kami
Tua mata raja inata soribada situan natorop raja naro raja ni dapot lumubi raja ni tulang dohot hula hula asa marsoba hami tuna sida manuturi di aka ulaun ati tung dia dang martangga pajojori dang margalung so kau madang marbidu songo surat dia kapabuan nami di panortoron ni hasuhuton ima partang yang ngabulu nami atong sialani asa marsoba hami dohot tu debata baik godak soba tiru hamu ma ahala konan non marliat kita di tempat songonon marsoba ita ay magodak soba bang kodok tiru apa nih ya Horas tamadoi pasahatota jala pasahaton ni popara ni opunami raja si godang ulo si hotang nasangap nagabi anak buru bere dohot ibe bere nami tua mata namar tua di bata marhite aka mabuat tua ni godang di hamu pade nami molotukku pasada hami pe pade nami gusi nabi tui padumu ma anon godang sapur marorot asa paroro anak kami paroro buru nang di parorot amata di bata sapur marmeme di parmeme adat di parmeme pami pinopar ni opunami nasangap nagabi saluguna jala padumu anon tu godang didang asa anggiat madidang anak madidang boru madidang hasangapon sana amata namar tua di bata di hami jala dohot godang si monang padumu damang madisiamang mamereng dia kapartikian bahasa tami itu pargo sinami manortor di tempat jadi om mahita na marliat hamuman natong mamandu memutar tusom mahita tulu hali simpet teta ma aka inata soribada di hapang ta mendampingi kita homan not di jolate jadi pada nami di ketua pelaksana anggota DPR Provinsi Sumatera Utara dari Partai Gerindra Beni Haryanto Jotang ketua pelaksana Bay Jopang Arita Nai asa mangaliat tita asa tiu suarane musina songoninang ketua pelaksana ketua nasional pita do ketua DPC Kot Medan hamudo nama bain ulau not terjadi baik pengaritan harga nami rai sudi sejuta salah Iya. Ido jalo mamang pargosi nami alai molo hujalo hami godang liat nami torna jagwe mabena amang dah